Irebe FM. Imyaka 32 irarangiye inyuma y'igandagurwa rya Perezida Melchior Ndadaye, umukuru w'igihugu wa mbere yitorewe n'abanyagihugu yagandaguwe kugenekerezo rya 21 ukwezi kwa Gitugutu mu 1993. Mu kwibuka iyo myaka 32 irangiye, ibirori byo kuri uwa 21 Gitugutu 2025 byatunganijwe mu gisagara ca Bujumbura ku rwego rw'igihugu. Ibirori byari byitabwe n'abanyacubahiro batari bake, harimo umukuru w'igihugu c'u Burundi Evariste Ndayishimiye mu gatondo ka kare, aho baje gushira amashurwe ku ntatemwa y'uwo muhisi. Mu nkuka y'imisa yahererejwe muri Paroisse Cathedrale Regina Mundi, Musenyeri Gervais Banshimiye-Ubusa arongoye diocese nkuru ya Bujumbura yagize ati: dukwiye kumenya ko ivyo dukora byaba bibi canke vyiza, ingaruka zavyo ziba kubabikoze kandi zikaba mu kibano, ku gihugu ciwe ndetse no ku isi yose. Musenyeri Gervais Banshimiye-Ubusa muri iyo nkuka y'imisa yo gusabira umuhisi nyenicubahiro Melchior Ndadaye incungu ya demokarasi y'u Burundi, yasiguye kandi ko harakagwi k'ababisha batumye Uburundi bubura abagabo bijunda n'ijambo bari bafise intumbero yo kujabutsa igihugu bacerekeza ku iterambere. Yibukije abarundi bose ko abantu ari bamagiriranire, bakwiye kumenya ko bakeneraniye kandi ko ikibi cose gikozwe cama citwa ikibi hatisunzwe uwagikoze uwo ari we, kandi ko kizana ingaruka mbi guhera ku wagikoze ndetse no ku gihugu hamwe n'isi yose. Musenyeri Gervais Banshimiye-Ubusa umwungere wa diocese nkuru ya Bujumbura yongeye kandi avuga ko n'ubu hacibonekeza abantu bagandagurana hagati yabo biciye mu majambo, gutyozanya hatibagiwe no gukumirana. Agasaba abarundi ko amatara yabo yo kwama yaka, bakirinda ico cose coza kubacanishamwo, maze bakamana ntaryo babanza kubaza umutima imbere yo gukora ico cose. Gutyo ngo bizotuma Uburundi n'abarundi bashika kuri rya terambere umuhisi Melchior Ndadaye yaharanira. Irebe FM.